King perpan ang tek apo lapen asu lapen karjong kang thir amen pen amen. Nili kicing hon ana marada tu nili nang litu mapan ningarong pen ilitu mahem pu Yesus Kristus amen pen kardom nang cipilo kardom. Pinike ningkan arjon abotor angbong po abhom guru arnila. Pini arni apan aprangsi akaporhi ke than mega bang Isaya akitab pensi ilitum ke endam ang deng pi pokep rener kep ang deng so trok si pen kep an alam labang so ang kung along ke than mega bang arnam amen pen rada pan lapuson si ke than nang litum kang chir duk abang apan an pinon ahem ka videt abang apan boha chak non umat ni lumtek lumsi det abang apan peri pinon nang litum la son le klem pulotang te nang litum akai te angji nang litum keso ke un ason an penta me tuji la pen nang litum akai cipi mi cipi chok tekji la pen aparta nang litum la puson kang hon akam kang jinsu akam klem lote arnam apan o arnam punang litum ke hanga hud arnam ne dak sido punang tak dunpo la kado ko via lampen ilitum ka chinidam nang jige la puson lo ilitum arnam adning arlo kedam ji apan kitihek ajak kitihek lapen kekeng set atovar ke kang hon atovar hele bang apan ing hon lo tangte arnam ta epan ing hon po bang apan ilitum matha lo tangte arnam ta ilitum apan matha po ili alang li pan kachu hanga hud ne daksido punang taksi ili kenang ji ateng alang li ilitum apan hirjume epi jirpo jola puson lo hinia kaporhi abangke Paul ketok kido pensi ilitum ki endam lo ang deng pi hini ang deng so isi pen po la prangsia kido along pen abang Paul la so ang kung along korina sora tumapan la puson si ketan nili nang li tumapan hempu Jesu Christ abirta ke me nang ke van pia hud hempu Jesu Christ alam nang ke than hud ke joy ke karju thek ke joy ke alam pen si ni nang ke than akarsik alam pen nang litum karju thek the det an alam pen le nili nang litum apan nang ke than kali joy ke pen si nang litum apan nang than le Jesus Christ kisung kelak kacicak alam nang litum apan nang than le Jesus Christ kiti penang kereng tu alam nili nang litum apan nang than le pu lasi Paul ki puji puke nang litum arju thek lo nili nang ke thana bangta joy ke pensi nang than lo la pen nang litum karju nang jia tuma bangta karju alam joy ke lo apot si nang litum ke kroi thek lo non ilitum apan nang ke thanji pu alam ke la son lo ilitum ta hempu Jesu Christ alam bang atuma pan ke thana hud akarsik alam pen ilitum ke than ka pang cheng nang ji gali ke kroi ke joy ke alam ke che than ke joy ke alam pen si than pang cheng nang ji la puson si mo pejo api ilitum akaprek karsik mu chot alam ta che than longpo la pen
kachi than pen arju thek po la pu pe tang te upulo ma ko son lo ma pu alam do kok po angge ke joy ke pen ke thanji pulo tang te la ke ko piloma ilam pen pe pin ta chok la ke e kam pen lo kang hon akam muhet alai Isaya ilituma pan nang ke than ason kang hon akam klem lo tang te la ke lam the ning je ji pin pen ta bang la so amunir ke arnam alam si nang ke than lo pu chini po anke birta ke me alam bang ke la pusol lo donato hempu Jesu Christ la son si ilitum munir tuma phan nang ke ho nang litum ke birthe akathe ang lo la ke ang deng so kre ke thom alam lo ang deng so kre pli alam along bang hempu putulo nang litum ke birthe ang til Rasila Matthew ang deng pi pho ang deng so kre thom kre ke thom ke birthe akathe ang pu alam lo kre pli abang ke birthe ang ti pu alam la ang la son ni alam ta ilitum phan si nang kipu ilituma phansi nang ke jong lasi pini arni ilitum labang so alam ka than bom hut ma tha lo nang ilitum a hok a hat ka the ang atum lo ma pirthe ang ti lo ma nili me thanga kai ta ing ting kuk pulo tang dai ko pusi nili ke ka the ang abang lo pu ka chipu me po ma lapen ko son si nili bang atuma kai le ka pathe ang thek jilang ma nili kai jong si ing tia son dok de thu the pulo tang te lam tam pulo tang te ko pusi nili bang a kai le ka pi thu thek jilang ma ka pi dok thek jilang ma thek thelo ingno lo chok si det pu la si matha hur lo nang don atum lapen hempu Jesus Christ puthot puthulo milur ke hoton ka par kup thlup ji aphan kali archo ka long bat si ka pathe ang ji aphan pu kasi arnam ili tuma kai nang pathe ang lo ili tuma phan nang litum hello pirthia ka the ang puanta nang hok lo bonta ili tuma ka the ang jong si ili tum me thang ason ki chok chi pen hoton par kup thu phlup pulo tang te sai ka joy lo inting thir polo ke nilikai ta inting kuk po bang kai ta inting kuk po la si ilitum matha pe melo na ilitum ke long tang akathi ang archok long si kibilo ma kalitang te hoton si parkubrong lo ma anke hempu Jesu Christ puthot la angdeng su kretrok long la son si eke than nang litum akathi ang arnam adakatur pithe inang po ilitum along ke do akathi ang athege kime ke chok ason an ke kathi ang lo pot lahi he akathi ang pen apot ilitum arna madaka tur pithe nang po lapen ilitum la su akathi ang bang atuma phan pilo pulo tangte hala he he tum ta arna madaka tur pithe thekpo jola puson la hello ilitum ke la chingchom no lo ilitum ke long akathi ang imithang aphan chot kali bang aphan talo ilitum ke along ke do angti kapidok kapithu kai kapi me kapi chok angti bang atum aphan ta ilitum pinang po jo lason lapen lason le klem pulo tangte arnam adaka tur thepo asinon ilitum mathalo na ingti bisara lang di ingti akam do o ke mati e bang along amata ingti ke dolo kasi e bang along alang anta e ko pulo doklui lo ke dapat ingti ili tumaphan huwat e pi han la pupetang te lam tam no te chu bang ba dat po lasil ingti ke asona aphan akam papidu ala
Unti ka daw man thu puta ilitum pupu ka mati di o kapakreng hut atuman gibia hut lalahe intiga kampa pedolo lasi laso ajakong atheke kapi thu the daji kapi ui edaji ajakong ilitum alongdo la hello intila ilitum along ke do angtila lasi laso angti ilitum akampa pedo pemenang ji bang akai ka panahok ji apan kali bang akai ka pemeji apan si ilitum akampa pedo nang ji ilitum along ke do akati ang ta don ka parkup tip ji apan kali kapati ang ji apan si ilitum klem nang ji bor inang ji kirsan nang ji lapen ilitum thek an pen un an pen ke Paul sangho kang thir ilitum apan nangga piri nangga pelengver alam muhet ilitum ka chethan joy kepen hempu abirta ke me ke than pu alam along pen la ithening chibilo na nili moheta pu ke pudam etlo bonda rui det po alam ke la son lo ilitum lam ke than ke laan thek theda ji mene bon seta kang hona kam ke ilitum klem thek ke mati lam thi ning je ji pin pen ta kang hona kam bang e klem thek ke lasi kang hona kam ilitum ke klem je upon bor ilona un an pen bor ilona la son le ilitum klem dam pulo tangte arnam adaka tur thepo ilitum mithang along ke do akathi ang lapen ang tita anso se nang ong po nang me po an ke ilitum reng dok do po reng ni do po ning kang sam long po Jesus Christ apan runa